sairgán kilip fúnilam. Ar nizor komiunitire nizottú dase summa goronnan wajib ebbe. Kiyólla añára kuñtta kuñror lesor dóil ditolla. Zetún buzá hétun. Entú fúni entú neli zagói. Kiyólla añárattú kóda giyan nái ditolla, ofis adalot nái ditolla. Toi hás gorí hoiddé, añára koum zati, Rohingya zati ibáre bicí mouka doonó munaseb noó. Ze mouka añára faiyí, mouka ibá eriyar govorment e zodi accept nogoillé, accept goijjé fán gorí añáráre héddur facility diyé. Kintu añára dóri rakí nofarí, kiyólla kuñttar lesor dóil ditolla. Ze zagar mazé añára uggúa laçí loi áñçi nofarí, ek thaimor ek da wakiya hoi, uggúa añárar farar fua, dam dadde thaimor mazé uggúa manúic cút finné dibo, añára héçe tó, erezen cút tút finné, hínor fecon tó héçe nái. Uggúa cút finné de, tui ibá horá faiyós buli hoi, na sagai. Buijjó né? Tui ibá horá faiyós hén hoi. Toré fent finibálla ijazot hone diyé buli hoi, mari. Dánor ballá aiyé de éçe, asorottú. Uggúa fent finto no de hén zagar mazé, aziya tuñí ekkán dol áñçi no faro, ekkán gulail áñçi no faro, tuáñr ekkán honó ekkán freedom, azad kessú no accíl. Hé zagar mazé Toi tuáñra de añáre hoddúr facility diyé hoddé yián onorá nizeré nize buzí só. Eçé añí gañrí zuror, motor zuror, zattú zendilla mone hoó héndilla goijjó. E decór maincóre accident gorí nize mari diyaré mari mari félaiyó, bout problem ókkol goijjó. Tobiyó añáráre honódin e decór zonogonor sórkare théli duñrai dibálla kucíc nogoré. Kiyólla añára mozulumor lokob di ditolla. Mozulumoré, musolman hoó de ibáye mozulumoré sára de hísabe, te ekkán insaniyotor loi ar añáráre bicí tará uggúa kasiyan goijjé bo, kujin sana hoó de, insaniyot hoó de jinis yián tarár bútore asé de yián dahái, lekin añára uggúa insan buli hoi dahái no fari. Toi ya zettót mazé ekkán mamela ór, yiánor mazé kessú maincóttu de asé noiya noiya belet, feket bóri bóri kini golai aijjé. Kúciye, hondin ki óibo? Faisala zodi honókkan bála ódde óite gile ítarar funot dúri abar naçi giyói de entú noiya belet yián loi haçi dibálla. Hín manúic honnín nizor zobinoré forai félaiye de hínne. Hé maincóttu kúci asé, kiyólla wotonor zattú muhábbot asé, tattú honó kúci nái. Ó manúiccún, ze manúiccún aijjó honókkada, honókkada hókumotor dipartmentor mazé ekkada añc borabor bacá nái de thaimor mazé foijjonto eçé hodún hodún zobin zurai félaiye hoi faro na. Hondilla gór ókkol bañdí félaiye. Te manúic híine zaibolla zobin zurar de né, gór bañder de né. Hondilla óibo deri, hondilla. Zendilla niki Saudi Arobor mazé gór duar bañdíyaré cúndor gorí arami aiyesi zindigi gorí faijjíl. Akérittú aiyóre de asé górgún báñgi lou lanot gorí di. Hár ki óiye? Yíaiyó eçé zodi héndilla goródde óile, añára Ruáingga zati bái ainde kuttár lesor dóil ói zaibi. Tera tera tái zaibi. Kiyólla añárattún ekkán lo no accíl, kanun no accíl de ítalla añára honó óbuçire láinna no gorí. Honó óbuçire añára láinna no gorí, kiyólla óbuçi añárattú zana nái de ítalla. Ho parsent maincé añárar koume óbuçire zane, kanunoré buzé. Mukó torar óile mottor bát gorí maitto uçé. Mukó torar óile mottor maa boinor uore zagói. Te añárar bútore ekkán kalcaror ekkán kanun nái de ítalla. Honó ekkán respect nái añárar koumor, zubanor hefazot nái. Ítalla hoiddé, kessú manúic kúci, kessú manúic perecan. Kessú manúic kúci de, ó manúic, ze manúic niki ótonor foóra félaiye, ótonor honó talac nái, ótonor honó muhábbot nái. Manúic ín sire zibonolla kúci. Ze manúic Kuran ar de hádisore fólo goré, hás gorí Hozorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sunnot mozin solibálla kucíc goré. Kiyólla Allar nobi Mokkattú Modina híjorot goijjé dé. Híjorot híba mozin ulama keram ókkole hoódde, híba hámaha añárar bútore táa foribó. Asó hozonottún. Aijja táite buli añára beçi fuain aníyaré giríssi gorí no faittám. Toó, onora só, kessúttu 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór bidecót hári giyé goi. Hítara fuain biyaiyé bidecór mazé. Ín fuain hondilla óibo? Ki raiyeti fuainor, ki háñccua fuainor, ki Islamor torika mozinor, ehón onora dekó social mediar mazé. Hoiddé bazi ól añárar bútore bálai goittó zai burai ói zagói. Aijjó añárar koume aijjó héddur kessú no, tobiyo hoto boro boro ham ókkol goijjé eçé. Kiyólla Allah ziyán gorí yián bálailla goré. Te bálai faito gile bálair uzu asé, kitab uru nizor ekkán culture-or, ze decór hébo honoddin óibo né ki hoó de. Añárattú hín nái de wa, tóile añárar bútore dhoilla bodhoilla zulum ókkol aái zagói. Yar age cúndor gorí gañri loi, motor loi, hone hoto dhoilla goittó. Aij foijjonto yó endilla bada óiye de héçe dó. Hoto dhoilla goron no dehós, onora social media TikTok or mazé. Kiyé de asé kéla loi fool ói giyói, kiyé de asé TikTok or maiyafuain loi fool ói giyói. Ar kiyé de, zattú zeto dhoilla neca asé re, héto dhoilla loi mozur. Arkanor zobinor maa boinor sillani Allar arcó hafer. Ene, fitina hoó de íba Rohingyattu no furaibo, fitina hoó de íba odin furaibo, zedin niki otónore talac goródde híinore añára sini faijjí. Ar zonot háñcot táibolla zodi kúci zahér gorí cánti tuair héen goillé dóite gile kiyamot bórodde añára cánti no faiyum. Háñccua fuain háñccua zonom dibolla buli kúci no goijjum, raiti zonom dibolla kúci no goijjum. Há, nosibot zetodin asé hetodin añárar ham hát uwá furó gór girisí, lekin otónore talac gorá furibó to. Zana mote eçé Malaysiat ze ekkán sorkarottu goríbo hoór, aijjó hondilla no hondilla no zani, lekin maincór fun zuri, funor zuri naçi zagói de dehá za. Allah hefazot gorouk. Sóigan buzó báiyain, hotón tuwódde híinore sáñt do. Hotón sára tuáñr ar honó izzot nái. Añára Ruáingga Ruáingga gorí diya, Arkani Arkani gorí diya. Arkan siné de, Ruáingga siné de, aññí Ruáingga hén hoiyaré mumika age boçódde, aññí Arkani, aññí Arkan decór manúic hén hoi mumika age hái maredde. Héndilla azaror mazé hozon faiba ó bái. Ruáingga yó nohó, Arkani yó nohó. Arkan ó nosá, Ruáingga yó nosá. 95% manúic decó nosiné, koum ó nosiné. Mor báiyain, te hontolla híyar baade ziín añárar koumor Barmis foijjé de manúic asé, Mok terroristore kulot boiyaré hodún, Barmis foijjé de hodún giyan aiya, manúic niya zendilla Ansaijja, Ansari hodíya, Ansari fundu dóillaiya, e Coimingga fundu, Ansari fundu, e aró fundu ókkol bicí nái niya, Ingiraz, ihún Nosora ói giyói de, Mok Buddhist ói giyói de hodún, Ruáingga namor, de asé ki na hoó, fundu asé uwa. Mogor kulor mazé boi boi fonná foijjé de Mok bagir. Te ehón Mok bagire to fiça dóijje. Itarattú de asé ki na hoó, ehón kién ói giyói goi. Tontonì cúru ói giyói goi, zonzonani cúru ói giyói goi. Gaar mazé de asé, Hír-hírani cúru ói giyói. Kiyólla Mogor zonom to. Mogor zonom, Mog fúdu ókkol, ítarattí Mog fiça hár mottor, Mog bagi zottót fiça hár, matá hóraf ói giyói. Te hontolla mor báiyain, decór azadi saá de manúic, koumiyot asé de manúic, din Islam buzé de manúic, beci hom añárar bútore, añárar ibá bahana koum, beci sussiti nái lukaiya koum, beci de asé ki nam hoó háram lukaiya asé de koum óilde añárar Ruáingga koum. Allaye beggúnore sóiyi buzíbolla toufik douk, hedayot douk, dua gorír. Te mor báiyain, añárar koume decó no saá, koumó no saá. Din Islam hó no buzé. Din Islam kessú no buzé. Dinul Islam zodi buzíto, nizor wotonolla jan mal kurbani no gorá no foitto. Dinul Islam buzíto, nizor koum de mariyaré, ficiyaré hótom gorí féler. Hé koumoré bañsaibólla bóliyaré jan mal kurbani no goittó. Dinul Islam buzíto bóliyaré ze din hótom gorí félaiyé, mane, hé dinolla bóli nizor jan mal kurbani no goittó. Goittó to. Ze jan mal kurbani gorédde hozon asé? Nizor din Islam kaim goríbolla, nizor koumoré bañsaibólla, nizor fiyara woton Arkanor azadi loibolla jan mal kurbani gorédde házaror mazé hozon asé? Lakor mazé hozon foribó hísab gorí saiyó né mor báiyain. Iín endilla naforman koum báiyain. Eén naforman koum de, endilla beadob ahól ola de, honó januar uddá no tákibo. Ruáingga koumor endilla de asé begairot ahól ola, beakól manúic duniyar mazé beci hom tákibo. Iman solob ói giyé to, fañsá luk. Tui beggún no ówa, 7000or mazé, lakor mazé dui ekzonor dóre foijjé de. Lakor mazé dui sair 10 zon foribó de. Házaror mazé dui ekzon foribó, cótor mazé no foribó de. Nizor decólla, nizor koumolla, nizor dinolla jan mal hóssa gorédde manúic cótor mazé nái,